fell-awen merra, yeǧǧa ubrid neskent-awen amek tmagga tferṭunt n rrbiɛ, ass-a ad awen-neskent amek nessewway ḥerbiṭ. Ḥerbiṭ d yiǧ n uččay i yettwassanen mliḥ deg idurar-nneɣ. Llan win as-iɣaren daɣen aḥlul, buɛlus neɣ abiṣar. Aččay-a immug s tɣemmitin kra i d-ntekkas seg lexla. Win i yessnen tiɣemmitin nniḍen yezmer ad s-t-irnu. Tihi tiḥcicin nniḍen i yettmaggan: tasulya, acnaf, mejjir, qbabuc, amergessif, timerzuga, ḥerca. Nessewway ḥerbiṭ deg rrbiɛ mi d-ɣmint tiferrawin tileqqaqin. Mger maddunt ani ulac lmal, deg imukan imezdigen. Mi d-nelḥeq i uxxam, da nessired mliḥ. Ass-a, di nessawjed ḥerbiṭ s ufersun, s tsemmumt, s uẓegṭuf, s imjumar d bibras. Taha d tasemmumt, bibras, imjumar, aẓegṭuf, tiṭṭiwin n ufersun, zzit n tzemmurt d lemleḥ, berkukes n temẓin, ṭumaṭic, ticcert. Tasemmumt ad s-nekkes aɣeddu-is. Llan xeddmen ḥerbiṭ am idili d ddwa, am wamek d ijjin s-yes. Di nekkes tirlucin d bibras. Fukul taḥcict, da tt-negzem d tarqaqt. Di negzem ṭumaṭic. Di negzem ticcert. Di nessew ṭumaṭic, bibras, ticcert deg zzit n tzemmurt. Dinna ger tiɣmitin nniḍent. Da s-nernu aman. Da ten-nesserkem mliḥ. Da s-nernu sin lkisan n berkukes. Midiw di d-neksadut. Dayen, ḥerbiṭ-nneɣ yewwa, ad s-nernu ciṭuḥ n zzit n tzemmurt. Tura teẓram amek yettmagga. Tzemrem ula d kunwi ad txedmem. S tezmert-nwen, ṣaḥitum.